Ni troviĝas en Bonn, universitata urbo en Germanio. Sur la campo de economio, la Universitato de Bonn estas inter la gvidaj altlernejoj en Germanio. Circa 1900 el inter la entute 37.000 studentoj studas ĉe la Fakultato de Ekonomiaj Sciencoj. La bonan reputacion tiu fakultato akiris dank al siaj ekonomiaj sciencistoj kiel Krelle, Hildenbrand kaj certe ankaŭ Reinhard Selten. Anstrengung einfach nur wegen der Anstrengung zu bekommen, ist nicht sinnvoll. Citie professoro Selten kreis kai plu construis la laboratorion de experimenta economico. Daure li estas ties aktiva kai innovativa direktoro. Volontuloj citie partoprenas decid ludoin ce la computilo. Ju pli successai la partoprenantoj, des pli da mono ili povas gaini. Per tiu maniero, la laboratorio de experimenta economico plibonigas nian comprenon de la individua ago en economiae situazioi. Professoro Selten estas Nobel-premiito por economio, la unua kaj gis nun la sola en Germanio. Li ricevis la premion en 1994 kune kun la usonanoj John Harsanyi kaj John Nash. La Nobel-komitato tiel honorigis la pionirajn esplorojn sur la campo de la ludoteorio de Reinhard Selten. Ni vizitis profesoron Selten en lia domo en Königswinter ĉe Bonn por paroli pri liaj fakaj kontribuoj, pri la Nobel-premio, pri lia kariero kaj ankaŭ pri liaj privataj interesoj, precipe liaj Esperanto-aktivadoj. Professor Selten, la ludoteorio estas sufiĉe nova campo de la scienco, kiun vi decide influis. Ĉu vi povas klarigi al mi kaj al niaj spektantoj, kio estas la ludoteorio? La ludoteorio estas matematika metodo por modeligi kaj analizi situacion, kiuj havas konflikton. Kai Kooperation. Yes, auch Kooperation. Chula Ludoteorio, la via opinio relatas au appartenas al la matematico au alla economico. La Ludoteorio estas matematica teorio kai oni havas en gi matematica in demando. Sed ankaŭ estas soci scienza faco, char oni ja prescribas la conduton de homoi, racian conduton de homoi. Al kio utilas la ludoteorio, kai ĉu ĝi jam hodiaŭ estas aplikata? La ludoteorio estas aplikata al multae aferoi estes applicata al economio, al mercatoi, alla teorio de mercatoi cun malmultae partoprenantoi, malmultae firmaoi cioi vendas la saman o similaen productoin. Gi estas applicata al la politico, al exemple la formado de coalizioi en parlamentoi, alla electo campagnoi. Gi ancao estas applicata en biologio, char la natura selecto resultas en tendenzo de optimigo. Kai optimigo, se estas conflicto de intereso, ciam resultas en ludoteoria equilibro. Ĉu vi, professoro Selten, mem jam uzis la ludoteorion por fari ekzemple decidojn?
Ne recte, unia povas profiti de generalae econoi cion oni havas de la ludoteorio, sed oni ne povas computi per formulo ion respondon al io decido problemoi cion oni havas. Tio estas tro naiva ideo pri la uso de ludoteorio. Professor Selten, kiel estis la statuto de la ludoteorio antaŭ viaj kontribuoj? Por multaj jaroj la ludoteorio estis koncentrita al kooperativa ludoteorio. Oni nomas kooperativan la ludoteorion, kiu supposas che cooperado ocasos ciam ciam tio estas in la intereso de la partoprenantoj, sed tion oni ne povas supposi ciam, ĉar oni devas expliki kial kelkfoje homoj kooperadas aŭ kelkfoje ili ne faras tion. Kaj por tio oni devas modeligi pli detale. Do oni devas fari decidon, ĉu oni kooperadas aŭ ne, kaj tio devas esti modeligita, kaj tiam oni ne devas presupposi kooperacion, sed oni povas konkludi, ĉu en iu situacio kooperado okazos aŭ ne okazos. Kaj tio estas ne kooperativa analizo de la kooperacio. Kai kiu estas la kontribuoj kiujn viaj Nobel kolegoj kaj ankaŭ vi enkondukis en la ludoteorio? John Nash faris tre bazan laboron. Li enkondukis la koncepton de la ludoteoria equilibro kaj ankaŭ pruvis, ke ĉiu ludo kun kiu estas fina en certa senso havas ian equilibron. Do li povis existon, kaj lia laboro estis tre grava, sed tion li jam faris in 1951. Sed poste, por multaj jaroj, oni ne atentis tion koncepton tre multe. Ja? Nur en la 70-aj jaroj komencis kelkaj personoj, ankaŭ mi, komencis modeligi economia in situazioen per ludoi kai appliki tioin concepton de subluda perfecta equilibrio kion mi en conducis. Kai tio concepto de sublud perfecta equilibrio faris progreson, char oni nun povis demandi aliaen demandoin ol antaue, kai modeligi interesain situazioin de la economia. Lau via opinio, kiel estos la estontezo de la ludoteorio?
La ludo teorio devas changigi, char oni eltrovis per experimentoi, che la homa conduto ne estas tiel razia, kiel oni supposis en la ludo teorio. Oni esploris tre multe la razian ludoteorion, kai tio ancau estas tre grava lau filosofa vidpunto, char oni ja devas gaini ion comprenon kio estas razietzo, kio estas la difino de razietzo. Ecz se neniu homo estas tute razia, oni devas iom compreni kio estus razia conduto se gi eblus. Now, fakte, pro quelcae causoi ne eblas razia conduto, char la homae capabloi pensi kai pro pensi kai calculi ne estas suffice grandai. Do oni nur povas havi limigitan razietzon. Kai oni devas esplori tion en la laboratorio, kio tio signifas. Char kiel la homo vere condutas sub la limigoi de la razietzo, oni ne povas nur teorie concludi, oni devas observi la conduton, kai tiam oni post la observo fari teorion prigi. Prescriba ludo teorio, de, ja? Conduta ludo teorio, ne complete razia ludoteorio. Oni tiam eble iu havas tre grandan, ja, kai tre fructe donan ideon, kai oni por tio donas tion premion. Sed antau tio jam estas tempo ke oni eble consideru la experimentan esploron de la economia conduto kiel baso de Nobel premio. Professor Selten, je la comenzo de via carriero, ĉu vi povis imagi ricevi premion kiel la Nobel premion? Certe ne, oni eĉ ne povis imagi. Amine povis imagi che mi estos professoro. Cioè, se vi comenzas studi, vi ne sias kiel bona vi estas en la scienzo, kai su vi povas farigi professoro, kai resti ce la universitato, tio non tutte ne sias, kai tio estas mi ja iciam sies che mi shatus fari tion, sed mi ne pensis che mi nepre povas fari tion. Kiel vi exsies che vi estas Nobel premiota, kai ĉu tio estis surprizo por vi? Ja, estis surprizo. Mi ne expectis tion. Sed mi kaj mia edzino ni estis ni estis en supermerkato por aĉeti nian nutraĵon kaj tiel plu, kaj ni nur revenis mi pensas 12 kaj
ili generale telefonos alla homo, quiam ili decidis, ja, quion premiigi, kai ili ne povis atingi min. Generale uni volas atingi la premiitoin, antau ol la generala publico estas informita. Kai bisset ni ne estis tie, do ili attendis ion plian horon, sed tiam ili annonsis tion. So, kiam mi venis heme de tio accetado, estis quelcae gruppo de homo antau mia domo, kai mi pensis che tio io malbona occasis. Ja? Kai mi eliris la automobilon, kai io venas al mi, kai diras, mi gratulas vin. Pro kio? Mi ami demandi. Do, mi clarigis al mi. Do, li clarigis al mi. Do. Tie estes. Tiel mi informigis pri la premio. Kiel vi sentis dum la momento kiam la sveda reĝo transdonis la premion al vi? Mi ne tute memoras kiam mi sentis, mi nur rememoras ke mi devis attenti por korrekte conduti en la ceremonio, ja? Ja, kai tio occupis min dum tio tempo, che mi nenion faru mal giusta. Cion vi concilus al iuna sciencisto, ciu, ciel vi, volas iam recevi la Nobel premion? No, se io venus venas al mi kai diras ke mi ŝatus ricevi la Nobel premion, kion mi devas fari por tio, mi diras al vi, se vi volas atingi, labori por atingi la Nobel premion, vi jam faras la malĝustan. Ĉar oni ne atingas tion celon, se oni marŝas al la celo. Tio estas celo, kion oni atingas, ĉar oni fakte estas entuziasmigita per la scienco mem. Ja? Se oni havas ion si volemon kai tial tre forte laboras por gaini la ekonoi. Se oni nur laboras por ricevi sion ion externan successon kiel premio, tio ne estas suffice granda instigo al tio kion oni devas fari por ricevi la premion. Kiel kaj kie vi eltrovas viajn pli bonajn ideojn? Mi ofte migras en la montetoj, ja? Ja, en la mal altai montoi, kai dum tiu promenado mi ofte havas tre bonain ideoin. Char se mi estas tut sola, no? Mi povas concentrigi je la problemoi sciencae cion mi havas,
Kai tio ofte estas tre frukte dona. Kelkfoje mi ankaŭ migras kun kolegoj kaj alia personoj kaj tiam oni interparolas. Ankaŭ dum interparoloj oni povas havi bonan ideon. Sed fakte ne ĉiuj miaj bonaj ideoj estas en tiuis ne ek estas en tiuis situacio mi ankaŭ kelkfoje hejme havas bonajn ideojn. Kion ŝanĝis en via vivo kiam vi ricevis la Nobelpremion? Do antaŭ ol mi ricevis la premion, neniu interesiĝis pri mia laboro externe, ekster la scienco. Kompreneble mi jam estis konata en la scienco, sed homoj en la kiuj estras entreprenojn kaj tiel plu, ili ne interesiĝis pri mia laboro. Estis tro teorie. Teoria tro baza, ja, kai oni ne interesiĝas pri tio, sed post kiam mi ricevis la premion, subite estis granda intereso pri kion mi faras kaj kio mi estas kaj tiel plu, kaj ĵurnalistoj venas kaj intervjuas min kiel vi hodiaŭ, ja, sed malmulte tio okazis antaŭe, tre malmulte. Mi volas reveni al via karierevoluo. Vi mem studis matematikon en Frankfurto kaj poste vi decidis iri al ekonomiko. Kial vi decidis tian? Nun, estis ne nur mia decido. Mia interesiĝis pri ekonomio, multe interesiĝis pri tio, sed tio mi mem ne povis decidi. Iu devis oferti ion postenon al mi, kaj io profesoro de ekonomio faris tio. Ja, proponis al mi labori por li. Kaj tio estis... Kaj mi akceptis tion. Li konis min jam, so ni proponis tion al mi, kaj mi sciis, ke tio estas tre bona por mi, kaj mi akceptis tion. Tio estis post mia diplom-ekzameno, kaj mi poste mi laboris por doktoriĝo en matematiko. Mi doktoriĝis en matematiko, kiam mi jam estis laboranta por ekonomio. Kaj tio estis doktoriĝo rilate al ludoteorio. Al ludoteorio. Estis io daŭrigo de mia diploma teso, kaj tiel poste mi nur laboris por ekonomio. Ĉu vi hodiaŭ elektos la saman karieron? Mi ne scias, ĉar hodiaŭ estas ankaŭ aliaj eblecoj. Se mi estus juna nun, verŝajne mi farus ion alian, ĉar
la scienzo ja changigis, kai eble estas nun aliai campoi qui havas tre granda in chansoin, like la kiel exemple arte farita intelligenzo. Vi restis fidela al via academia carriero, cion instigis vin ne shangi al exempla industrio? Ja, mi ne havis tiom da eblezoi shangi alla industrio. Mi eble oni proponis al mi postenon extra la universitato eble unu foje oni, ja, au du foje, und mi havis la eblezon. Tio ne attraktis min tiel multe. Katre de viae sciencae laboroi, vi ofte estis exterlande. Ciu tiu exterlandae contactoi estis grava por viae exploroi? Yes, estis gravae contactoi. Mi multe cun laboris cun tri personoi in Berkeley, universitate tie, cae plei multe cun John Hassani, cio estis dec jaroi pli agia ol mi, cae mi, ja, lernis tre multe de li, ja, mi habis nia inter agoi estis tre intensae, mi nur scribis unu libron cae unu articolon dum la tuta tempo, dum dudec jaroi. Sed tamen niai interagoi estis tre intensae, cae influis ancao cion ni faris exter nia cun laboro. Professor Roselten, cio estis la plei emotia momento in via carriero? Eble vere estis la ricevo de la Nobel Premio, sed ĉar tio ja estas tre grava afero. Kaj kiu estas aŭ estis la plej frustrinta momento en via kariero? Ja, ne estis vere momento, ĉar estis io tempo kion mi havis antaŭ mia antau diplomo. Estes in la manujo de la matematica studoi estis dividita in tu partoi, kai post la unua parto estis tio kion oni io exameno, kion oni nomas antau diplomo. Dum la unua du jaro estes? Ja, estes post la du gis tri jaro. Yes. Kai mi vere havis grandajn dubojn, ĉu mi povu fari tian ekzamenon kaj havi sukceson en ĝi, kaj mi jam informiĝis pri aliaj laboro pois se mi forlasos la universitato, kaj tiam mi pensis ke mi ja povas provi sukcesi, ja? Kaj mi tre diligente lernis por tiu ekzameno, kaj fakte faris sufiĉe bonan havis sufiĉe bonan sukceson en ĝi, kaj tiam mia memkonfido altiĝis kaj mi restis ĉe la universitato. Ĉu la tiamaj problemoj eble ankaŭ rilatas al tio, ke vi havas multajn diversajn interesojn? Jes, ankaŭ eĉ jes ankaŭ rilatas al tio, ĉar mi studis
pli longe ol tio cotimis en tio tempo ecz po matematico, mi auscultis prelego in pri campoi cio estas tre diversae, ja? Kai fakte kelka in afero in kemi faras ekzemple psikologio estis tre valora por mi poste. Komence de la okdeka jaroj mi kune kun Jonathan Poole eldonis la verkon "Ĉu mi lernas Esperanton?" En tiu verko vi analizas helpe de via ludoteorio la ŝancon kiun la internacian lingvon Esperanto havas kiel internacia comunicilo. Kiu instigis vin al tio laboro? Nun, Jonathan Poole, kai mi estas esperantisto, kai mi renkontis lin en Paderborn, li estis gasto de Helma Frank, kai ni faris grandan exkurson, kai migris en la Monte in la Montetoi. Kai doni parolis pri multae aferoi, kai ancau en tiu interparoloi ec estis tiu ideo fari ion tian, kai modeligi ion tian en io ja? Maniero, kai li ancor tre interessits residus pritio, cae tiam ni laboris pritio, cae fares cin. Ne estes tutte clara al mi la situatio cio, mi ne tutte sias ciel tio ec estis. Sed ni ambau havis grandan intereson in tioi demandoi kio relatas al Esperanto, kai tiel ni skribis tion, ni konstruis tion simplan modelon, ja? Kai poste ni tio malgranda la articolo ricevis la nomon "Ĉu mi lernu Esperanton?" Unue tio nur estis, kiel oni diras, esplorraporto. Ne vere publikigita kiel libro, sed nur esplorraporto, kion oni senpage sendas al Interessuloi, ja. Sed poste Helma Frank eldonis gen kiel libro kun germana traduco, kio estis farita de germana matematikisto. La verko mem unue estis nur farita esperante. Yes. Ni nur habis ion anglan sumigon antaŭe, no? Eble tri aŭ kvar paĝoj en angla lingvo, sed tamen en la alia estis en Esperanto, kaj mi pensis, ke oni ja povas fari tiujn esplorraportojn ankaŭ en Esperanto. Kial ne, se oni faras ilin en angla lingvo en Germanujo, ĉar kial ne en Esperanto, se estas io, kio estas po speciala intereso por esperantistoj. Da tiu venas al la demando, ĉu Esperanto taŭgas kiel lingvo por tiuj specialaj fakoj? Tre bone taŭgas. Estas mi ja ne estas la unua, kiu skribis pri matematikaj aferoj, estas ja jam sufiĉe multe da scienza literaturo en Esperanto havebla. Kaj ankaŭ tre famaj matematikistoj skribis en Esperanto, like Frechet,
exemple. Dum alia intervjuo vi diris ke Esperanto estas parto de via identiteco. Ĉu vi povas klarigi tion? Ja, kio estas identeco? Identeco estas kion oni respondas al la demando kiu estas vi? Kiu vi estas? Do mi estas germano, mi estas parolanto de la ja? Nazia, mi havas tion gepatran lingvon, germanan lingvon, mi estas matematika ekonomiisto, kaj mi ankaŭ estas esperantisto. Kiel vi esperantiĝis? Mi esperantiĝis, mi pensas en 46 aŭ 47, ja? Mi pensas in, ja, kai quadec sep, kai in tio tempo in Germanujo oni ne povas aceti libroin, ne estis io. Sed mi copiis la dexes reguloin de io vergo, kai ankaŭ mi povis ricevi ion vortaron. Kai sur la bazo de la texes reguloi kai la vortaro mi autodidakte lernis. Mi ankaŭ trovis ion kio sendis al mi ion korespondan kurson, sed pli ĉar mi poste mi respondis ja leteron kaj mi re-respondis, ke mi jam sufiĉe scias kaj ne estas io senso. Sed kiom longe vi bezonis parolani la lingvon? Du, tri semajnojn. Sed tio do estis la bazo. No? Mi ne estis tre bona en Esperanto post tio, sed mi povis paroli iom, skribi iom, ja? Legi, traduki, mi povis. Ĉu vi mem estis aktiva en la Esperanto-kulturo? Mi estis aktiva en la Esperanto-vivo, mi estis en poste, kiam mi studis en Frankfurto, mi estis membro de la Esperanto-Societo de Frankfurto, kai poste kiam mi estis jam ECE asistanto, mi dum kelka jaro estis la dua presidanto, ja, la vicepresidanto de tiu societo. Mi ankaŭ faris ekzamenon por kursgvidanto. Ja, also kune kun mia edzino, ŝi ankaŭ faris tion ekzamenon. Ŝi estis pli bona ol mi la rezultoj. Do, ŝi estas eble la pli bona esperantisto en nia familio. Sed kaj mi ankaŭ donis ion kurson en la Popolalt-lernejo kaj ankaŭ poste havis ion Esperanto-rondon, kio renkontis ĵaŭde en mia apartamento. Ĉu vi daŭre restis en kontakto kun Esperanto? Mi daŭre restis en kontakto, mi legis journalon, mi legis periodaĵojn, mi estas dumviva membro de la Universala Esperanto-Asocio kaj ĉiam ricevis la revuon Esperanto. Kaj ankaŭ mi estis abonanto de Monato dum longa tempo. Mi legis ofte ion, sed
dum en la mezo de mia vivo mi ne povis fari tio multe, mi devis doni mian fortojn al mia profesio. Kiu estis la plej grava avantaĝo kiun vi havis el Esperanto? Multajn amikojn, ja, en aliaj landoj kaj ne nur kolegoj, aliaj profesoroj de mia fako, no, tio estas eĉ kelkaj esperantistoj tie. Sed mi renkontis homojn el aliaj kampoj de la vivo, ja, en kiuj havis tute aliajn profesiojn kaj estis tre interese interagi kun ili. Vi menciis, ke via edzino ankaŭ parolas Esperanton. Ĉu vi renkontis ŝin dum Esperanto-kunveno? Jes, mi renkontis ŝin unue dum Esperanto-kunveno. Kaj ĉu vi parolas Esperanton kun ŝi hejme? Mi ni faris tion dum eble duona, ja? Jaro, mi pensas, mi iam faris tion kaj sed generale ni parolas la germana lingvo, ni estas ambaŭ germana lingvanoj. Vi certe sufiĉe multe pripensis pri la estontecon de Esperanto, kaj ankaŭ vi faris publikaĵon en tiu rilato. Ĉu Esperanto havas estontecon? Jes, Esperanto havas ion esperon, mi devas diri. Ne estas certa estontezo. Oni ne povas esti certa pri tio. Sed estas io espero en la facto che estas avantaggio lerni unue Esperanton se oni volas lerni alian lingvon. Oni havas tion experimentoin pri lernejoj, kiuj montras, ke tio estas avantaĝo. Helmut Frank ankaŭ skribis pri tio, kaj tio donas ion esperon, ĉar eble tio instigos lernejojn aŭ aŭtoritatoj enkonduki Esperanto kiel lingva orientigo, ja? Eble eĉ privataj personoj ponas tion avantaĝojn. Ĉar fakte estas granda avantaĝo jam koni unu lingvon, se vi volas lerni la duan, ĉar vi jam havas superrigardon pri kio pri la demando kion oni devas lerni, kiom oni devas, kiom oni lernas novan lingvon. Kaj Esperanto donas tute tre bonan enkondukon en la lingvo lernadon. Ĉar oni povas facile lerni ĝin ĝis alta grado de kompetenco. Kaj tiam la lernado de aliaj lingvoj estas multe pli facile. Fakte, inter la esperantistoj oni trovas multajn homojn, kiuj parolas tri, kvar, kvin lingvojn. Kaj ofte oni lernis ilin post Esperanto. Yes. Laŭ via opinio, ĉu la Esperanta movado faras la bezonatan por iri cilen? Por ja, la Esperanto-movado faras la eblan. UEA estes faras tre bonan laboron. Oni ne povas
attaki ilin, I mean, siam estas homoi, kiom estas malcontentai, ja? Kai volas attaki siam estas, kiom pensas, ke oni povus fari pli multe, kai pli bone. Kai la plej multaj ideoj ne estas praktikebla. Ili faras kio estas tion kio estas praktikebla kai mi estas kontenta kun la laboro de UIA. Kio estis la plej impresa okazintaĵo kion vi havis per de Esperanto? Ja, eble estis ke mi povis prelegi en Hispanujo al hispana publiko en Esperanto. Kaj mi havis la helpon de esperantisto tre bona, ja? Tradukanto. Kaj ni havis folio en Esperanto kaj en hispana lingvo kaj tio estis tre bona. La Eŭropunio plilargiĝos por la ŝtatoj de Mez- kaj Orient-Eŭropo. Kiel vi vidas la lingvoevoluo de la EU? Ja, la EU eble baldaŭ havos 20 lingvojn. Ili nun, mi pensas, ili havas 12, ja? Ne ĉiu estas konstruita en la konstruaĵo en Bruselo por 12 lingvoj. Kaj se ili havis pli, kaj ili volas havi ĉiujn traduki en ĉiuj lingvoj, ili devas konstrui novajn domojn. Estas la lingva kaoso kaj la lingvaj kostoj pligrandiĝos multe per tio pligrandiĝo de la Eŭropa Unio. Kaj la lingva problemo fariĝos multe pli grava. Kai oni devus fari ion pri tio. Sed jam nun, mi pensas, estas triono de la administrai kostoj, kiuj estas po lingva traduko kaj tio estas lingvaj kostoj de la administrativa costa, ne della tutta costa, non della amministrativa costa. Se poste ebbe estus molte pli. Yes. Vi divenas al el Breslau, vivis en Frankfurto, en Berlino, Bielefeld, kai nun vi vivas apud Bonn. Kie estas via heimo? Ja, heimo en la senso de compreneble mia hemo nun estas tie ĉi, sed mi ne parolas la lokan dialekton, ja, do mi ne estas tute mi ne povas senti min parto de tiu regiono. Kiel, io povus, kujo parolas la lokan dialekton kaj, ja, havas la radikojn tie ĉi. Do mi ne vivas kie mi havas mian radikojn. Se tio ja okazas al tre multaj homoj, ja? Por la plej diversaj kaŭzoj oni ne devas pensi, ke tio estas io
aparta malfeliĉo. Sed tiuj povas esti feliĉaj, kiuj povas vivi, kie ili havas iliajn radikojn, mi pensas. Kion estontajn celojn vi havas? Mi ancora volas ion contribui alla teorio della limigita razietzo kai la experimenta exploro de tio della basae factoi pri homa economia conduto kion oni devas havi por kiel bazo de io teorio de la limigita razieco. Kaj mi esperas, ke mi ancora povas fari ion gravan kontribuaĵon al tio campo. Kaj tial mi koncentriĝas miajn fortojn je tiu kampo. Ĉar mi ne scias kiom longe mi havos tempon por fari tion. Ja? Ĉar mi nun havas 70 jarojn, oni kelkfoje povas bone labori kaj esplori. Eĉ se oni havas 80 jarojn, sed tamen ne estas kiel oni estas ne estas juna persono kaj ne povas labori kiel juna persono. Ja? La fortoj malfortiĝas. Ja? Dum vi fariĝas pli aĝa, kaj ankaŭ malsanoj povas veni subite, kaj ĉio povas ĉesi, la aktiva vivo povas subite ĉesi pro grava malsano. Kaj ekzemple John Hassani havis gravan malsanon kelkaj jaroj antaŭ li mortis en aŭgusto de tio de 2000 kaj do mi vidas li la vivo de la homo ne estas senfina kaj oni devas konscii pri tio. Professor Selten, se vi libere havus deziron, kiu ĝi estos? Mi devus pripensi tion. Mi ne kutimas deziri. Mi devas pripensi tion. Estas tre malfacila afero. Professor Selten, mi kore dankas al vi por la tre interesan intervjuon kaj mi deziras al vi ĉion bonan por la estonteco. Dankon.